Ok, núna erum við búin að ná að fella andstæðingin okkar og við erum bæði sitandi. Þannig að við ætlum ekki að standa upp strax, við ætlum að læra aðra stöðu. Þannig að ef ég klára döbbúl engulsvíp, þá held ég báða ökklana og þá get ég valið hvora löppina ég vill ráðast á. Vinstri löppina hann og kolku eða vill ég ráðast á hægri löppina. Skiptir ekki máli ef ég stjórna báðan löppunum þegar við erum í þessari stöðu. Ég bara vel löpp. Ég grípi utan hnéð og set olnbogann minn í gólfið. Þannig að taki eftir, ég held utan ökkla, ég held utan hné og olnbogann er í gólfinu. Síðan ætla ég að þræða þetta hné hérna í gegn, mjöðmi minn kemur nálægt mjöðminu í andstæðingnum og síðan ætla ég að loka, hælnum við hnéð á mjöðminni. Og ég að stjórna hnénu hennar. Þannig að ef kolka reyna að toga löppinu svona út, þá hún föst. Ok, einu svona enn. Þannig að við erum hérna. Ef ég kláraði tripod sweep, þá ég bara öðrum megin. Og þá þarf ég að fara þeim megin sem ég stjórna ökklunum. Þannig að segja mig að hafa klárað tripod sweep hérna. Ég fer inn, gríp utan hnéð, olnboginn í gólfið, ég þræði hnéð mitt í gegn, mjöðmi mín kemur nálægt mjöðum andstæðingsins, ég að loka öllu plássinu og ég loka utan mjöðmina. Ef kolka reyna að draga löppinu sinni út, eða draga hnéð sitt út, þá hún pick first. Ef við gerum þetta hinum einn, og þetta seinasti partinn, þá sjáum við að kolka ætlar að standa upp og ég þarf að halda stöðun allan tíman. Ég þarf að með sterka lappir og tengja mig við andstæðingin. Þannig að það ökkli, það hné, niður á olnboga. Ég þræði hnénu í gegn og ég læsi utan mjöðmina. Þannig að kolka veit hún getur ekki dregið löppinu sinni út, hún ætlar að standa upp. Þá setur hún löppina eða hælinn að sér og kemur upp á hnéð. Síðan kemur hún upp og stendur upp. Ég þarf að núna að nota löppina mína til að draga mig upp og halda mér utan löppina. Ef við prófum hinum einn, svo við sjáum við kannski betur. Ég með hæl á mjöðum. Ég að lyfta mér upp og klemma utan andstæðinginn. Ég á þessu löpp, þetta mín löpp, ég ætla að taka hann af. Andstæðingurinn á hann ekki, ég á hana. Við þurfum að hugsa það þannig. Ef ég bara svona að mér alveg sama og slaka á, þá stígur kolka bara út. Þannig einu sinni enn. Ég næ að fellana, vendum í sitandi gardi, eða við erum bæði sitandi. Ég ætla að fara hérna megin, olnbogi, ökli, hné. Ég þræði velinn, ég loka á mjöðmina, kolka stendur upp. Þegar hún stendur upp þá þarf ég að vera sterkur og halda líkamanum mínum þétt upp á löppinni. Það hérna ekkert mál fyrir mig að fella kolku aftur. Ok, tjekkið þessu. 3, 1, 2.